Pria ini ingin memberi makan anjingnya, tapi tidak ada. Coba kita lihat di dalam kandangnya ada tidak ya? Wah, tidak ada, hanya ada nya aja. Gimana ya? Brownie, Brownie, di mana kamu? Ayo kita makan. Aku sudah menyediakan makanan yang lezat buat kamu. Di mana ya? Kalian ada yang tahu nggak? Bantu like dan subscribe ya, agar Bapak ini bisa menemukan anjingnya. Coba gimana, sudah like dan subscribe belum? Coba coba kita buktikan. Kalau bisa ketemu berarti kalian sudah like dan subscribe ya. Coba kita lihat. Satu, dua, tiga. Wah, ternyata si Brownie itu ada di kepalanya si bapak ini. Dia pikir mungkin itu kembang gula ya. Jadi dia mau jilat-jilatin.